une ombre. Ô toi qui l'as élu pour sa grande tendresse, qui l'a aimé pour le noble dédain, qui l'a devant les fleurs mortes de ma jeunesse et les fans couvrant le cœur de mon jardin. Toi vers qui mon regard s'élance en pure perte, interrogeant en vain l'espace élysien, et revient égaré, chargé d'ombre et d'alerte, nef ayant fait naufrage et perdu corps et bien. Force, force, ce soir, la porte épouvantable, qui te garde captive d'un sort désenchantant, entretient le silence et le deuil de ma table, où ce livre d'amour et de fierté t'attend. Que ton ombre s'abreuve, parcourant ces pages, du son jaillit d'un rythme en commun cultivé, avant que fût ravi par les ombres rivages, ton cœur qui de musique neuve a tant rêvé. Mais, si le sentiment, l'image et le rythme t'en déçoivent, s'il porte le signe d'avoir trahi de notre race éteinte le génie, de ta voix souterraine, ami, daigne émouvoir la promesse de chant dont vibre encore ma vie, et ce qui peut rester de ferveur en mon cœur. Qu'au tombeau des aïeux ma voix se purifie, pour épuiser une autre et nouvelle vigueur. D'un âge ingrat fleuri par la belle amitié, et par une commune ardeur désabusée, ni de leur sein au feu des couchons exposés, je n'ai rien encore oublié. Et ce livre où j'ai mis le meilleur de moi-même, forme et cœur détachés de l'oubli, et piété vouée au temps, au va aboli. C'est ça mon plus beau poème. Jusqu'au jour déciant et transfigurateur, qui m'apprendront que rien ne dépasse les roses, en durée et beauté, que les métamorphoses peuvent aigrir aussi nos cœurs, mais qu'au moins, aujourd'hui, faire encore de ce livre, je t'invite à nouer son orgueil à ton front, et, sans appréhender les jours noirs qui viendront, puis-je souhaiter qu'ils t'enivrent. Ainsi, Sandra, ainsi, notre belle amitié, l'ardeur qui l'anima, pure et désabusée, ni leur sein aux splendeurs des couchants exposés. Tu n'auras pas tout oublié. À Pierre Camus. Du signe de vieillir, du signe de la mort, est-il marqué, ce livre où j'ai mis ma jeunesse? Et le son qu'il rendra, sera-t-il d'allégresse? Sera-t-il de remords? Laissez-moi n'y point penser au propile du temple intérieur à présent déserté, et vous offrant ces chants d'un accent emprunté, et l'âme consolée. Oubliez les périls par la ruine offert, de la part éternelle et vive de moi-même, péril que peut courir l'âme de mon poème avant les lauriers verts. Nul mort n'est, d'ailleurs, le terme de la vie. En sa métamorphose est rénové le sang, et la force qu'elle offre à son adolescent est plus inassouvie. À Tristan de Rème, ce livre comment imprimé enferme-t-il quelques poèmes que vous puissiez en France aimer, cher poète de Rème? Mais là des grands soleils de feu qui brûlent les mondes y arrivent, là de nos lunes, or gris bleu,
dans la forge tardive de notre azur de pourpre. Là, de voir le même paysage, fait de ficus et de lilas, et de touffes sauvages. Vers l'Occident, j'ai fait voguer mon âme ardente et nostalgique, ainsi que mon cœur fatigué, entendre la musique, toujours la même des aïeux. Pensant voir ainsi plus belle, la voix entend chanter les dieux, et plus belle et nouvelle. Insensé, les voici-t-ils pas revenus? Pour toute fortune, ils ne m'offrent que le trépas de leur force commune. Puissent-ils se retremper dans l'air de la terre ancestrale et recouvrer leur entité sous la lumière astrale? Un miracle trompeur m'amène au carrefour, comme vous, des visages. Je suis étranger à tous les paysages qui me proposent leurs amours. Quand pourrais-je, oh moi, mes parents d'autres grâces, dire les sentiments qui m'auront suscité mes éblouissements par la voix seule de ma race, afin d'être mieux digne et fier de l'amitié que m'accorde votre âme, surtout, afin d'entretenir la flamme qui meurt dans mon âtre oublié. Qu'est-ce, sinon le sang qui coule dans mes veines, et ma charte, et mon fond, et les morts qu'on oublie au siècle où nous vivons, dans leurs déroutes souterraines? Puisse tout cela briller à l'avenir, sur le front de ma muse. Elle mériterait de vous, ma voix confuse, laquelle aurait pu s'affermir. À Jean Lebro. Jean Lebro. J'ai cueilli pour vous les jeunes fleurs, qui paraît mon verger de joie et de douleur. Des lilas du pays offrant leurs grappes mauves, au cœur de notre yeux grillé de soleil fauve, ni des ficus perdus au flanc de nos coteaux, ni bruissant du main et bas de nos oiseaux, couleur d'yeux de ciel, ni les chansons plaintives des filles du regret aux grâces primitives. Je n'ai rien oublié, sauf l'âme et la rumeur, et je tremble d'offrir quelque chose qui meurt. Mission du poète, insolence, Philippe. Lisant tous les aînés fumant dans leurs pipes, je n'ai pu m'égorger des lumières torrides qui dévorent nos monts et nos landes arides, ni baigner mon regard de lune et de rosée. J'ai négligé nos nuits d'étoiles irisées, nos matins, Adonis éternels dans leur gloire, se voir reflétés dans l'innombrable moire de nos fleuves, nos soirs, rois-trahis par les ombres, qui, de leur palais d'or, gisent sous les décombres, tandis qu'assent au ciel, vibrant de nostalgie, le cœur auquel l'amour a donné sa magie. Des filles y arrivent au front couleur de sable. Demain, plus tard, ma voix sera moins périssable, pour s'être éperdument en tombeau affûté, et s'étant du sang vif de mes morts suscités, pour avoir su puiser sa cadence et sa grâce dans le fond poétique éternel de ma race.
donné un sens plus pur au mot de la tribu. Elle imprégnait du sang de mes morts que nos combes, ombreuses et nos monts ensoleillés ont bu. Mission périlleuse et double qui m'incombe. Qui donc me donnera de pouvoir fiancer l'esprit de mes aïeux à la langue adoptive et mon cœur naturel, calme et fier aux pensées, pervers et sombre de l'Europe maladive, pour susciter des chants où ma pure entité se précise selon le rythme et la cadence de l'intuition et de toute influence s'affranchit, changée ainsi par l'éternité. La grâce flexueuse et fragile de l'eau, l'éclat évanescent des éclairs dans la nuit, et ce que pour charmer insinue un sanglot musical, mal d'amour en fleurs épanouies. C'est le jeu de mon âme en s'ouvrant ce livre, où raille se lamente une jeunesse morte, qui va lui déchirer avec un coup d'aile ivre le dur lac oublié sur le trésor qu'il porte. Insolence. Pourtant, son inutile exil lui propose l'essor des vols qui n'ont pas fui, et le retour au fond d'un monde plus subtil, où le signe ancien lui dira que c'est lui. Le vent pourra souffler, rami, dans ce livre, et, dispersant ses fleurs, saccager tous ses fruits. Comme des tours restants de quel palais détruit, vous y verrez encore, avec la paix de vivre, les souvenirs heureux de la belle amitié qui sait nous consoler de tant d'âmes perverses, pour qui n'a que pousser et cendre le commerce de nos grands morts royaux et leur âge oublié. Ainsi, le cœur plus clair que celui du printemps, et plus bleu qu'un verger qui s'agorge de lune, en vous offrant ces chants de notre ardeur commune, je n'appréhende pas pour eux l'œuvre du temps. De mon cœur qu'ont dépossédé, aussi bien l'exil ou la mort, et qui, trésor dilapidé, s'épuise au gris mouvant du sort. Éclos par le rythme et le nombre, jaillit ce chant dont le postlude dit, en l'honneur d'un peuple d'ombre, mon calme et mon inquiétude. Ah, puisse-t-il avoir, là-bas, dans ton val sombre et désolé, les accents qui ne meurent pas, vibrant des beaux jours en allée, et réveillant ta pensée de nos passions tout le charme, escarpolette balancée, mais par le vent de quelle alarme.